ole mana le ai le langi. Viinga ole mana le ai le langi. Viinga ole mana e tatala pai totoa i le tupu. I le tupu o tupu. Inga e ole mana le ai le langi. Inga ole mana le ai le langi. Tatala fai totoa i le tupu. I le tupu o tupu. E vinga o le mana le ai le langi. Glory, hallelujah. Viinga ole mana le ai le langi. Viinga ole mana e tatala fai totoa i le tupu. I le tupu o tupu. Ole mana ole pongi sa e sola e se. E a tato vi a Yesu ma fa ne. Hallelujah. Viinga ole mana e tatala fai totoa i le tupu. I le tupu o tupu. Praising is the power of heaven. Hallelujah. Praising is the power of heaven. Praising is the power that opens the door to the King. The King of Kings. Hallelujah. Mana ole pongi sa e sola ese. Ila ba o tama. E a tato vi a Yesu ma fa ne. Oh, winga ole mana e tatala fai totoa i le tupu. I le tupu o tupu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ia vi ia le tupu o le langi ma le lalo langi. O le
le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Samoa, le atua o Iakopo. Hallelujah. Oh, glorify your name, Lord. Holy, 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 holy Lord. Mighty, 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 mighty. Hallelujah. Ematautia oe. Worthy, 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 worthy. Hallelujah, hallelujah. So tuli vai umo mata uta we lau favor lo pa ia malo mamalu. Lo sili ese malo mata utia. Hallelujah. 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 Fa palena oi le biinga wa oela ba tela e le biinga wana o oe. Le tua oe biinga yo vai le tamalo matua li o Yesu Keriso. E awina mai le nganga pa ia ile suafo Keriso Yesu. Ia tutupu fatasi ai o tangata ma ia whairbato wola ina lo mata mo fie. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Helele o vai fava baulona lofa. Glory Lord. Hallelujah. Sumawi ate oile viinga le whamanu ma le whane tangata ma. Aftai nei vaenga o le tai au mātou moe lo lofu mala uanga lei. Mātou whaaftai mea umai lau tau singa. Whaaftai le mano le toto le tamai ma moe o Yesu Keriso na sau mai. I lunga o mātou whale mo mātou tangata tai do tasi a o mātou tatie o mātou moenga. Whaaftai wala I whangunga le leile nei tai au fau. Mātou ta pena mo le polka. Lame lau whanau le li ie le iso mātou malosi. Mātou tu ina atu i le ngā luenga le nganga pa ia whesoa soari mai maanga le lei mai. Whalau tele le whe au lau tala le. Iu me umai lau vi inga. Wala au le li whamanu lau suafa mai atu mawatu ia te oe o mātou loto ma le nganga whamaulalo. Ona o Yesu. Amene ma. Amene. God. Praise. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tifoli problema. Mangakumaili. Hallelujah. Ia via le lili ta un fatalo va stato wainga. Te wale manga ia leo le la au pe le mana o tso a sila au fosi na mikulingi foi posina. Ata la fatu le engol fatu tu e le ta au fo malo le soifua. Ia vi ia le li ia fa tai mo tatalo fa tai mo fatonga. Tai mo talo talonga fa tai le ai ngol fatu tu praise God. Hallelujah. Tato. Mawale fisota inga fa. Vava la lata ino maure me tatou te iai ia o lau tatalo ma lau tatalo ua whaile ma a upenga tatou te whilo ai pia I luma o le nofoale I o le tatou tapa au o I le langi o le tatou ta ma hallelujah umana ia a o mai ala ia Keriso Yesu mea uma e a ona tutupu whaatasi a ila na whanau I ia le li hallelujah praise God glory ia Patalo fatu manuia foi malo foi tapua foi nga filinga Samoa il na yaso ia tilo nei yaso ole amo waise ato to nei me umo ia vi ia le li praise God
ia ile anga le o le tua fatalofa tu foi o na le tu foi tato ta pa i lungo pe a mo ngaro le e vi ia le li ia ile anga le o le tua fatalofa tu isio Hallelujah ile aingo le tua wanga mai Susana o soso Hallelujah talofa ia vai vi se sio talofa sa rai sasa vi ia le tua fasoa le aia Hallelujah ia sana rivi ia vi le tua fatalofa tu fo ile pai Hallelujah sopo le pai fatalofa tu le sunga le fai au tito lo ivio ia le li malo le soifua ia malo foi le onu sai malo foi fato toi tapo inga Hallelujah malonga lue le aso vai Hallelujah vili ma le atino ia malo fatai ia le tua ia le anga le tua ia le pa ia le tua mo tato ia uma ia tato ia nei taiao ia sitia lava le vi inga o le tua mfamanu sua faulo tato tapa au o ile langi fatai fo i mole fata alofa ia le lia o tato ia le upo le tua ile nei taiao ia anga le yatu le tua fa yatu le tua na te fa faingo fiina Hallelujah lana lava sabali praise God thank you Jesus ito tonu sio tato ainga praise God Hallelujah Hallelujah ia ole tongo martu se Ioane rom za sumale ono Ioane sumale ono Hallelujah ia ole mau masani mau e ta afea I la falongo ile ataimi mo le ataimi ia ai fai fo I ma fa so ele ia le praise God o le mata upo Ioane sumale ono alono fai upu le sumale lua mo sumale tolu Hallelujah se io o mai lalo sulima ia le atua ua totoi ia te au mea e tele e fai atua ia te utou ai tau tele mawhai ai tau tele mawhaia o Natalia I nei o na po ai amali umai o ia o le anganga lea e tupu mai ai le upu moni e tai e ia te utou I upu moni uma awa e le tau talafua ia na o ia a o mea uma e whaalongo I ai o ia e tautala ai lava ma whaailoa mai le whaailoa mai ia te outou mea o mai o ia lama e vivi I mai ia te au a wā e maua e ia mai ia te au ma whaailoa atu ai ia te outou o mea uma lava o il tama o ia te au fo ilea Hallelujah o le mea lea na ofa atuai ia te outou o le mea lea na ofa atuai e maua e ia mai ia te au ma whaailoa atuai ia te outou ia leli praise God Hallelujah ia le atua I le whiawa le atua le neitai ao tutupu whaatasi ao tato tutupu whaatasi a Keriso e ao na tutupu whaatasi I a Keriso ni ia leli mai le tala leva mentus pe watotoe mea ia te au mea tele ia te au e whai atu ia te auto ai tau tele mawhawhai o Natalia I nei o na po o loo tala noa Yesu malona au so e ano noa I whaamanu yanga Hallelujah e tu lei mai le fofonga o Keriso e le masino tau whai o mai le moto o tangata I lea mea malei tu whaalongo sa ili mai tangata o I tangata lof Hallelujah lo whapea o na isi tu o le lalolangi o I lātou o e ta ua
Hallelujah, praise God. O yuta ia wala to fayo. Matale fayo le nule sa ta ape al temio Babylonia. Ta ape le temio Asuria le Northern Kingdom. Po le tu ima tu le ta o Israel. A le tu le ia Jerusalem ma po yuta ia. Ia o le tu le saute. Fato a abatu le vaenga na le temio Babylonia. Len fatonu ai ele atu al tupo ne pukanesa fata fel nu le ma ave esatu nu le tato vai foi le ave sengeli ave se file una sasa fasioti tata fetata ai le pepese ia le au profeta mal au profeta la mu fai e ma to fa pe nei hallelujah io e loa mio leanga ma fai me leanga ile atua ma le fa longo ile atua ai na te loa ma fo por la me fai fa pe lato ala fisilo la me wole ava ile atua la me wole mi ngawa ile atua e poto e complain ma ile atua aya e complain ma ile atua aya le fa pe mai sapa kuka hallelujah praise God wo mai tangata ese fa tau ngala to mo so nga fai ila to io le foi na fa pe anel tangata kitiona io ina fa pe atu le angelo o na le to malos e mai kitiona o ya to malos ana fa pe ala o le tu ale ya te mato e poto e fai le tala ele o ma fo fau po fe o yai me ai e fatino ai le au onanga ele o lo po fe ala na mele fai po monile fa punga au matu atautala ele o mala malama aisea lo wainga ele aisea nganga pa ia ile atai sa tau palu mai ai atai mi o le fea ngainga tuai le fa mai e kitiona mai fo ina mai o matou to mai tonu ai kupito au mai le au malosi o le atua nei o matu a fa polonga ina i matou io so fer tei mi o fa masino e le leanga la to saule atua tali mai o la to mana onga ai uma foi o to hi foi tu pua o to a mi o leanga o to a mi o se fa pena uma le mele tau no mai ai Yesu ionso tele mea o ia te o fiata la noa ia te auto ai le mafai o to le mana onga le o Yesu ia tutupu fatasi lona auso se le mana i o lauwa ai se mo se meo se maumanga i so fato anga ai fai eva ai atu wa ta i lalo le vau walua e ilunga walua e ilunga le fato anga wa ke ngofo ma e tilo ma e va ai atu iai ala sau wa ai lau fa na wa ai lo la to tupu ai to foi mo la to wo langa o ina le le ngata ina o ina le poto sala lau ai o le o ina ile afionga le atua wa o le mesi silile o le mele tau le langi ma le ola e favo e se le mana i o le ola e o se maumanga e vai atu aka oka e ola fatasi e tutupu fatasi kai fala ukalo kai lima la ukalo kai yongo la ukalo wa e vai atu oka o le lau kekele e se le mana i o le kilo ai e se lo fa anua pe e vai atu e ola mai le sipito ai tilo makua pea tuale tali mai ile mana onga o e le ola o le monga e vai ku ngosole pe ko ale pikole pe ia ini talo fa ia e pe te tasi to tonu ole fato anga pe wale mana ia il tate ia almena pe o mo mai pe u fa le tonu mai o no wa ele o fa maria ina lo to aisia ele o yele tu langa e tau ona tutupu ale manga ma tutupu ale fato anga ma o ile tai me manui ai ma ia mafafai ai ia po fa manuanga foi o tai me e fa manui ai le vatu e foi pus ai va ku ngai pikole kele pe a ma se lua se la ki apula le la kule mele ale te va tu e pepe e se le mana i o le tutupu va pena umare tala le tau mori
Foi mai Yesu o totoe me ia te au fiatu ina atu ia te utu. Ai tau te le mawhawhai le te mine. Lai whatala le le tangata ilo na olanga. Lai ma mao le tangata ma le maftanga ma mala lata ma le atua. Aisea na te le la ngona le me ta ua o le anganga pa ia. Whapena uma le auso. Whatala le o lama ia Petero le whai atu a Yesu o te atia ela o e kalesia I lunga ia te oe. Ta oe o le papa o Petero oe o le ta ule o le papa I totonu o Eleni o Petero. Atala noa I le papa I tonu o Eleni o Petero le ingo le papa. E ta oe e tangata le papa. Praise God. Vi ia le ali. Ele lei le atua. Le ufa atu e ofo ia Petero ia ele o tali tonu Petero ma ele o iai o tala e tala noa na e Petero uharua. Nis taimi e whaama ite mai ele nganga pa ile. Na lebo ta pena le nganga pa ile o le tangata rea. A ele I whailoa mai e ke riso le nganga pa ile. Yoko ta pena Yesu, he is the leader. He is the one who lead the church. O ia o le taitai o le ekalesia. Ua ta pena uina e vai le tele o taimile o lava ina tatou iloa fato a te I a Petero ina ua va ai atu a koko e le moa. Fato a te I a Petero ina ua va ai atu a vivini le moa. Wa ia manatua le upo Yesu e le vivini moa I le pone se e whaafiti whaatoluma. You deny me 3 times. Hallelujah. E le mawhai o na vivini moa I le pone nei. Se ia e whaafiti whaatoluma ia tea. Te I Petero. For mai Yesu o lo totoe mea ia te au ai le mawhawhai o tau. Ai awhi o ifo le anganga pa ia. Pei o le upua le toi ina o Isaia le perfeta. O e whaatali I a Iova. E whafo wina lo lato umarosi. O e whaatali I a Iova e whafo wina le marosi. Ai le mawhawhai o tau. Ai awhi o mai le anganga pa ia. You are to wait for the pouring and bringing down of Holy Spirit, hallelujah, in our life, in us, above us. Ia fio mai le nganga pa ia lunga o tangata uma, pe o le tala I o elu. Ia I o naso e ina ulilingi I folo wa nganga pa ia. I lunga o tangata uma. Ona perofeta mai le o tō watali I mao o tō wafine. Ia leli. O le mana onga ia tutupu whaatasi. Hallelujah, hallelujah, ia ke riso Yesu. E le mawhai o na tātou tutupu whaatasi. E le mawhai pe a le wha a upenga ina I tātou e pe o na whama Yesu. Ai afio mai le nganga pa ia. Hallelujah. O le nganga pa ia ua tō ina mai le atua ma au mai I lopi ngoa. Ioana mtau pa sumar whāro na whai upu e luas fumare ono. Teo vai tau atua le maulea. No sumar whā, whai upu e luas fumare ono. Hallelujah. A ole fisoasoani o le anganga pa ia lea e awina mai e le tamai lo wingoa. O ia lama na te o ia te outou. I mea uma lava. Hallelujah. E whaamanatu mai foi o ia te outou I mea uma. Ua o whai atu mai ia te outou. Without Holy Spirit in us. Le ai le nganga pa ia pe afai le ai se nganga pa ia to tonu ia te tatou. Tatou tele manatua me na fai mai Yesu. Tatou tele manatua le upule. Ka ko ke fa ka ki e fai tau tus pa ia. Aya.
a o tatou wa mio pua aia. A o tatou wa mio maile ia tulo. Ese alo wo langa e whatatia maile tala le leia le atua. E te le mafau o oe o stangata e pua ina atua ile ola ao aina whaila utala e manu a ile loto o le stangata. Makua mangu o mua. Te le oilo ina o oe o le tangata o whaa upenga ina ele ngampa e aisha. Just read the Bible, but you are not concerning of Holy Spirit in your life, in my life, and everyone's life. Ole mana onga lea o lea tua. E ala ile fufonga o keriso. Ai afio mai lea nganga pa. O totoe me ya tia wafia vatu. Mea ye tele whapea ma ya Ioane whai unga o lana tusi. Ole tusi inga. Hallelujah. A tusi mea uma o loo na fetala ya Yesu. Ele ofi le lalo langi lea. E moni ya mafa maoni. E te fiu e tala, e te fiu e whaamatala, e te fiu e la unga, e te fiu e whaamaros. Te fiu e tala i atu le upua le atua, e le uma utala, e uma upu aia. E puna pea. Le whasoa le anganga pa ia le soifua mo le ola. Vi ia le li. Ele lei le atua. Ale ufai mai ai afio mai le nganga pa ia. Le ufai mai. Tele mea o ia te au. Fia mo moli ia te au tau. Ai le mawhawhai o tau. Ai sea faa. Tala noa o tātou loto. E mamau ese o tātou mawhawhau. Pei ar tala fo ia ai. E wha matala mai e louta maa ia. Ora kako ainga kauki ainga male ainga lai o. Ora kako so kangarea kauki so oi male ainga lai o poru. Ole waenga nga lai wai New Zealand ia lai ku fuala ku waenga I fia orka ku waenga nga e ke whakoa e lo aina ai sa e te le alu ia I lo mafofau aina mo tu lai mai o ole matai ole ainga le ti o fai mai Yesu fai mai Paulo aso o ititi le suli na te le lo semea na te le lo ni mea o lona ainga ina o matua. Hallelujah. Praise God. Ua matala lona mafofau. Ua iai le whamanu ia. Ngai whapena I tātou. Ole mana onga lea. Ale ia te I tātou lea nganga pa ia. Ke fiu e whai kaukus pa ia. Te matua le malama lama I se mea. E le tuku e lea nganga pa. E le tau fia I to tonu o lo loto. Hallelujah. E te le oilo fo I tala ma whaalau tele. Hallelujah. Le fi au moli ale atua. Ai afio mai le nganga pa ia. O ia na te whaai loa ia te autou meu. Oka se vai o le au so oa. Oka se vai e a mata mai a Peteru. Aia, o le ata leo I tātou. O le ata leo tātou. Hallelujah. Tate fiu e la unga tate o ai palau vale. Tate o ai na whaita tātou tala le anga. E o ai na tātou wa. Tato mui alista ngata tato wa ma e fatupu e tato le bevesia ia le ali e tato te ai fo le me fa tato wa ele wa ni tato malo e tupu rai tangata even a five out so many five out. Hallelujah. Wa ma aya tua ilon lato o langa fa ele fa ai longa tangata. Lato wo la mereka o melea praise God ile manato fa pito ele ka ke vai e me e fai mai ia la fai mai pele au fa avale vale matangata ela te fai mai la to tala lunga o penga ta fai langi wa saunia ele atua ila to e fai matangata fa vesi a wa uma tala noa mai tu spaia e ono me fito me inosia ele atua. Ono me inosia a olona fitu e silina ino ma inosia e le atua. Ole a o tangata e whaame vesi le vao le uso ma le uso. O oe te avea le tala e whaale anga i le vao listangata ma listangata. Inosia e le atua.
ino ia ile atua. I tala ia tātou te whiawea ia, haleluia, i lunga upenga ta whailangi matala i lea tangata, ma lea tangata FPI on tātou whaalongolongo, i le tūlai mai o le whainga malo, e le tūlai mai le whainga, ua leva o na valo ia winga se ma winga whaasalawei, o winga ia ua tala, haleluia, ua le maua i se toa whima alia o le toa tele o tangata. A le mea matautia e toi tutui ia o ia u whaamatalanga, o lou manatu ia vi ia o ia u tala le whai, o lo o alu ilunga o penga ta whailangi, o lo iloa mai tangata, o lo uso lea. Wai nei tato wainga i talofa pualo, o se talofa toi ina, pualo ni mai maleponi, valo pausima, talofa tawa yoane, vi ia le il nei vaenga, hallelujah. Praise God, fatalofa toi lo uso ia le atilu malo fou, vi ia le li, praise God, hallelujah. Ia vili maa le atinu, ia leone, mateni, praise God, hallelujah. Ia tito nuaiva vi ia le li, praise God. O leisi mea le a mata ia tatou whaife au, o ai lo tango tui lava, tusi. Wai fa pe ina yelo o le fast o le HRPP o le mai se la hallelujah o le fa vevesi o tala tu le lotu ile ana o tala tu ile le mena wala au ia o tala ai fa mai tala fa fi au fa mai tala fa fi au le ser fa mai tala fa fi au ia cha yo wa tangi a we sto ino tu ile epa wai va ai lo fusi ai ele o fast o fa te lo o matuale faife au ala utala o la utala anto faife au to ina fatu matuale o saunuanga na se faife au io le mo tato te fa tupu le file mu o le tala la utus pa ya mu ia ila to we fa tupu le file mu eta ua ila to o fa na ua le atu. Praise God. Ia le ali na tele o lo fo e pelo tingalo loto pelo tingale loto e fa na te fa to e poi na te fa to ia tala hallelujah ele lo fe na te fa mai e mate a inga ma e tingalo loto pe fa mate a inga to ina le fa me lo tala e fa pena fo ia te o e esele manaia hallelujah esele manaia lo tatuva ai fa manu yanga le atu te lo e to tu ya o ele atu i lo loto ma mena e te fa o le tele o tangata e sau ia kala i lunga. Arako keo ka makale e ko mengi i lunga o porkalam. Sau vava e tola matua tangata atua sa o ila le tala tusia whaalinga le mta upo e sumartolu. Arona fai upo e sumartas. Wawa aia fo i lesi manu e sau mai whanua. Wawa aia lesi manu fe aia sau mai whanua sumartolu tusia whaalinga. Ale fai upo e sumartas. Tauna e so e stamina e fai tau le ia ma e lo ai fe au le avatua. Wai loa fo i leisi manu fe ai wa sau le fanua. Ona nifo le mamoe. A o lona leo o le tarako. O ke lo fa lo fa pe ngano leo pe fa. E a ona tatou tausi le file mule anga le fina ngalo leo le atua. A wina mailo na alo pele tuwa mamamo le alo e toa tasi o le atua. Wo fatinga ina ona wau, ona oe, ona itau. Ma sa alo na toto, malingi lo na toto, o le faa o la tanga, o le faa mangalo ina, o angasala, o le lelenga. Ai a fai a fua atu ya te itato, ona tato tau te tala. Hallelujah, praise God. Ia leli. Fai mai ia Ioane, o totoe mea ia te au wale mawhai o na ta watu le taimi le tatou te mafutai. Ai a fio i fole a nganga pa ia, o ia na te fasino ia te uto we tautala mai o ia i mea tonu. E le tautala fua le nganga pa ia. O mea umana ma ai le tala inga ke riso ma le soi fuanga o ke riso. Hallelujah se ia o ina wha mau ke riso i lunga o le la au ma tautau le sa tauro. Hallelujah, ilona tunga mau se ia ilona toi tu mai. E moli mau ia ile nganga pa ia. Hallelujah.
e se le wha maoni o le awhionga pa ia. Te ron te imi le tātou te iei, ma kua kaku le wha. Ai wha mai e su, ai a whio mai le nganga pa ia, tā lofa i le pala ai o Peteru. Whea o iai, le lafi o Peteru. Le fia mata mua o Peteru. Praise, le taimi na whio ifo le nganga pa ia. E ua wha a upenga ina, ua whawhanga ina, ua wha ainu mia i manuia o le langi. Hallelujah, lana la uba ile la unga kwa malale. Ai fa mai le tala le ori o tangata va le ama tangata le ya o ina fa lo ngara kala ku fa ia Peteru. A wa fa lo wa va ile pai o le tangata toru wa fe. Toi la unga Peteru lima afe. Mai la le savali mai Peteru, wa savali mai. Wa tilo ye tangata pe au insaba vali mai aisia. Wa ke i me matau tia. Ai afio mai le nganga pa ia o ia na te whaelo ia te outou. Mea tonu o wae le tau tala ua na o ia. Ai tau tala i le mea na ia ba ai ma avatu ia te ue whatonua. Tutupu whatasi. O le mana onga o le upo le atua ia tutupu whatasi ia Keriso. Ia tato iai whatasi ia Keriso mo tato tutupu whatasi le manuia o le atua. Vi ia leli, praise God. Hallelujah. Samoa watu no la wo male ainga le whatotua le nei tai au. Praise God. Ia ile anga le leio le atua male. Ia whalongo i le upo le atua. Levana. Ta muli Peteru ia Yesu ele o tali. Ai ina ua fio, that is the confirmation and the fulfillment. Ole whaatali tonuina lea, male whaataunuina. Hallelujah, ole afionga lea leli, ole tutupu whaatasi. E tupu mai to tonu, ole afio mai ole anganga pa, ia whaa upenga i tatou, i so se mea, i savali ai, o te alu iai, e te tautala iai, e te wha malosi iai, e te fola ina le tala le leia le atua. You are with Holy Spirit in every single minute. Hallelujah. Maaile la unga tamaro soli. Lale wa savali mai. Lale wa ulima mai Peteru mai Yohane matala noa maanga i mai. Ole lavi inga la sava vali mai le to lua le sava le taimi o talo sanga. Le taimi o tatalo ole nu. Oi o mata ele o lo atu o la tino kakalale ka konga la ngu ya Peteru. Malika mai mele ka o Yohane la o yo sole se me te ai o tau no la tilo mai o isi tono farsa lale sa vale mai what te cha ilva ai mai no atu o tonu ai mai o tonu tangata ile tangata wa famanuia yai wa tu iluma wa oso hallelujah mabivi ile to wa te ile no ile tangata aisi ile tangata na le nofo la au mai lo na ai ngai tele o taimi iluma al farsa aisia fia maua se tu pe la wa samali man tamaloa wale o se tu pe aya la le wa sauma afisi mai le suwafa Yesu Keriso malenga ngana le nganga paia wa vivi wa tamoe wa oso tutupu fatasi. Hallelujah. E ala ile taita inga le nganga paia. Living according to what the Holy Spirit, hallelujah, speaks in the name of Jesus, our Savior and our Lord. Lale also, hallelujah. Wale tefia mata stangata ya Peteru mayone aya. Wa baba ai ile acha maleme wa fire Keriso yo lalima. Ai afio mai le nganga paia. Ia leli. Ele atua. Tutupu fatasi. Ole mana onga ia tutupu fatasi. Hallelujah. Elema fain tato tutupu fatasi tato te mafuta ile ataimi malea taimi. Ai ke fo ia ele fale faila me te loto ia. Tato te fo ia ele fale tato faia le tala fale ton. Hallelujah. Olo manatu na o e alai ile nganga pa
nga kwa umangia nga fa longo le upu ale fu esa e fa sa la por fin ora uta haleluya fa talo matilo wa inga mana o f mana o mayaba talo fa fa e di fa moa ya talo fa haleluya ya talo fa o niki sola vi ia le atua fa talo fa to fo e ile to ina mai tonu o maliponi ma lo le ngalue ya ma lo fo ile fai me fia ile atua fa tai fo I mo le fa talo fa ia le li pray posima praise God ia oi vo stasi o misi atu lo na suafa ia le li ele o le ngoe ka ua tatu mafu tu futa na sira fia ile atua na pena fa o foro fa fo mo o fa tai mali fo mai mala fa munga le ta ileva na leva a Josefa yona uso la le fo e fengana ngala solo ale a uso fai mea leanga male a uso ia fa pena tatu tau te fai mea leanga wa te Josefa le va a yona uso oka se la ngona yo o mai totonu ia te ia na te leo la ngona ina se winga haleluya o se taui masui leanga ua faa manuia le atua ele o se tasi u faa manuia ia te ia o le atua o lona mana onga lea ta ileba na vaba ya te aso tafia va ayatu o saupe ni amina tafia va ayatu ya yuta tafia va ayatu ya reupena tafia va ayatu ya man ile awali ya ma haleluya Isakara tafia va ayatu ya Nafatari ma Asera fia va ai io no so langa le winga le tangata fa manu ya ino tangata pa ia J Jimmy haleluya Brown William talo fa lo so vi ia le yang le ile tu le mafutu mai fa time mo le fa ta lofa leva na nofo Josefa matilo tiloa a onofo masapa itali manuia o le atua wa yona lima a se me te ia ina o va ayo na uso pangalea e uina va aya tu yona uso e ese o lato loto o le fe awale atua tutupu fatasi ya keriso tutupu fatasi ya keriso wa lifo le loto yo oi lona loto faftai ile atua uva ayo na uso wata milo atu Josefa isi awala e mafaya yona tu fatasi ila to malangona yona uso ole angale truitinga o ila to on tangata fale to nunga o lato wolanga aya wa amayele tu this is your time, this is your moment mafuta imo uso sa ile Josefa se awala maile tuale awala tau filistama fa fo ilisi awaenga haleluya ai tau filistam le o fai se yo o ino o ya peni amina o fo imaile auso wa ai ya o manuia Simeona a fo imai manuia fo ina yolato matu o male ai ole mana onga Josefa ia tutupu fatasi ile fina galo ole atua toi au mai lesi awala eta penai hal matawi ole ainga le tumui awala ese matawi fo awala tamalo o Yakopo le lato tama haleluya na fa palo istamo Esau ai sau foi Yakopo ile ai ngola pana no fola pana ma fa palo foi le olanga o Yakopo ai leanga o Yakopo o le tangata no feta lai ia ile atua o lau fanau e manuia ai de la rolang ia leli o te iate oe o te tausi iate oe o te toe fafo ia mai oe ile nunei se ia o fa taunuina le mea na o tau tala tua iate oe na o tau toa iate oe ma o fetala iatua iate o toe fafo mai oe ile nunei la le fana wo Yakopo la wo atu ele wo fai poka la me muli a Josefa winga ya peni amina
na o tangata wana avela wipu le wa mawai le ipu e no fo le ale a faina o to back to your family moli atu ya yo to me ai ma me uma mo to lofa yo lo to tama a o tama le na avela wipu ne ai fia ma ai o sefa polea e se tala mai ma se mea e fa tupu e le nganga pa ia ile auso e mo mia le tupu fa tasio le auso e le mana o Yosefa e toi tupu le mea na tupu ya te ia e toi ali mai winga fa mawalunga ma winga le mingao ma winga le taupulea o na uso o le mana onga haleluya ia ola fa le atua ia tupu ile loto e tasi Sabaloa yang ko wainga, sabal mo ko wo, sabal mo ese, abi fatutu, wo fail mesa tal no atu i mea yo tama ia lato mea abe, lato tanga o tuilunga lato asini ma lato ka mela, haleluya, ia male va ia tu, ua to atuli mai yuta. Ua to atuli mai yuta. Waifo mai uta ma fape atu lo mato wali ie ia etalia mai se upu alo uso alau au peina ufai atu ole ola o lo mato utama na uta uomu atu o lo i to tonu o le tamai titilia na mato ufai atu fo ele ma faina au mai o lau feta lainga na matou tau mawhai ai au mai, a toa mana matou fia ai. Lea ua matou au mai ai. Tu uau, whaalongo Yosefa ile upo iuta, tu uau. E sui ai tamale au le tamale ia toe whafo ia tua ilo matou tama, leanga o ia o le toe tama ile manava o le matou tama, a whai ele ai. O lona winga o mato tui fole ao sina o le mato to mai le tonga mau. Fa mole le ola le o le mato to mai to tonu o le tamare. Fa pele ia ye alofa ia ye muti vale ia i meu. Mole mo fai io se fai sia o le mea le sai le loto io se fa pe nal fina ngalo lo tato o tuo. Ina ia fa ia tu lo loto. E fa mawalalo e salamoi luma o le atua. Maua mai le winga o le tutupu fata suava ai Yosefa o le mea le na mo mia. Po fea o iai o lato loto. Walato uwa ai ia yuta. Hallelujah fa. Pea mai yuta o lo na uso matua ua oti. Ua leiloa. Leiloa yo. Le tu watu Yosefa. Ia leali. Fe awale tua tutupu fatas. Wale mawhai Yosefa o na tu. Ai sea. Le anga o lo whalomo i le pai mai a le anga pa i olona loto lea. Olona loto lea i ailoa e o na uso wha mawalalo i ailoa e o na uso. Hallelujah. O na whai o se tala. Hallelujah. I ailoa e o na uso. O na lato whelango lango mai. E ui na o peni a mina e le i wha apena tu fua e yuta. Na mana o yuta. E fa foi peni a mina ai fai o ia mapolonga i lumo Yosefa. Watangi Yosefa, ma alanga Yosefa, ai kupito ese marmeni. Wa o Yosefa lo autouso. Wa o Yosefa lo autouso na auto fatau ma ya tau. Ya uso mitiana. Hallelujah. Ne o no foatu ine. Wa te. O le wingo le atutupu fatasi. O tau fea songi. Ua fusi. Fe fa mangalo ai. Le tanga lea, ma le tala, ma le upo lea, ma na onga lea. O le atua ia te tatou. Io tatou maua le fe fa mangalo ai. Ie moni. E le o le taunga o le upo le fa mangalo ai le ngalo. E moni. Ina io tatou wa ai manuia o le atua. Ia le ali. Tutupu fatasi. Ile fina ngalo o le atua.
Whamanuia le atua ia te oe. Lea, whama Iesu, hallelujah. Ele ma whawhai o tau le taimine. Ai a fio ifo le anganga paia. So we need the Holy Spirit in our life. Hallelujah. Ina ia whaamanuia ia te tatou i mea oma. Le la tatou atu le nei sa valinga. Tatou whaalongolongo i sio tatou malo. Paulu mea tatalo ile atua. Tu mau mai ana whaamanuia. E whaamanuia mai le atua ili tangata tatalo ma le loto o whaamangaro. E whamanuia mai le atua ili tangata e tatalo ma loto o maualalo. E whamangaro mai le atua ili tangata e tatalo ma le loto o salamo. Tutupu whatasi i le fina ngalo le atua. Yesu keriso olona fina ngalo le whatali le nganga paia. Hatantali le nganga paia. Leo wa tatou ngaru lue fataso le farsa o launga mai le tatou te wa ia yo tatou no taisa o le tatou mana onga ia tatou tupu fatasi fa lau te leina le malo. Hallelujah, malitala le leia keriso. Ia I umea umai le vi inga o lo tatou ta maa oile langi. Ta maa whamnuia Samoa ilunga o penga te whailangi. Mana tua fo ile alu ala utala le leia Amerika, Samoa, Hawaii ma Amerika. Alu male afi le fe au le tala le leili nei yaso. Fo ia te oe le vi inga le ia mo mato loto ia tutupu fatasi lau whanau. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia le li whamunia le atua ia te oe. Ili nei vaenga o le aso. Aga le lei mai le auli. Mo stato stoi wha uponga le tato upolo kalame. Ai mainu. He ma mao le ala. Anga namo lo tato ainga. Ili nei vaenga o le aso se te wataita ainga ia ua. Ia lele molio u talofa. Pouli e veni I kioa talofa. Se talofa Mareta Christ and tini le mahawa I whaftai mo le talofa Mareta ia manuia fo ilo wanga ia tu ile lotu ile nei aso sia nei weli. Talofa Herman kiti ona vi ia le atua malaya faibo ia le li pula tasi popula lasi bi ia le atua ia malu atu nei se ule atu suafa bi ia le li ia anga le ile atua I sio tatu ainga. Hallelujah, ia whaamanuia atu le atua I fuafuango nei taiao. Tatou bokalame ai mainu e mamao le ala Moses whasiringa malosi a o tatou iai le aso mafua I Samoa nei aso sai tonu Amerika Samoa. Hallelujah, molo so I fua au ona mo tatou wola pea mo le fina ngalo le atua no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.